ما حد احلى، احلى لك مو لي، احلى لك مو لي. انا اللي راح اتعذب. امس النومة يعني صار لي الحمد لله فترة انام عدل، بس هاليومين الله اكبر الله اكبر، شيء طيبة يعني صراحة. اللعبة كانت النومة خرطي، اعطيها من 10 -5. نجهز الماي ونضبط الوضع، نبلش ان شاء الله. اطلع الخرعه من الحين. صعبة، ما ابي العب. اخ لا، اي new game load 19%. امس اللعب كله 19%، والله رحت فيها امس 19%. عليكم السلام grandpa، welcome يا grandpa، ملك الكليبات. grandpa ملك الكليبات، اكثر واحد فيكم يسوي كليبات grandpa. باجي ما حد قاعد يسوي شيء. كليبات، سووا كليبات عشان يطلعون بساميكم. وي بسم الله الرحمن الرحيم. كل شيء قاعد يطيح، كل شيء قاعد يطيح. الكل شفتوه شلون كان قاعد يطل؟ الكلب الكلب. الكلب قاعد يطل. Damn. My head. It hurts. The attic. I don't understand. My head. This game is good. الله أكبر. This game is good. This is a nightmare. ما حد good حبيبي، ما حد good. من كثر الرعب لحظة علشان أشوف عدل. أبكي أنا أبكي. إنه بكاء طبيعي. أنت ثالث واحد يمدح اللعبة. يمدح اللعبة من ناحية نصاب. يبيني أخاف. شلون الصوت؟ تمام؟ كل شيء تمام الصوت؟ احنا امس هني وصلنا، بس ال save save هني بس. يعني الواحد لما يصعد لازم يطالع فوق. This is huge. I've never been here before. The shape of this portrait is quite strange. ايه هذه الارقام اللي قلنا عنها امس، 25 43. 43. الحين احنا عندنا صورة سداسية ناقصة، وناقصتنا الصورة دائرية، وهذيلا مو راضيين يتبطلون، ملينا واحنا نحاول نبطلهم ما يتبطلون. انت بخير وصحة وسلامة. الوجن welcome welcome يا صديقي. The 43 was killed by a 3-year-old woman was killed by a police officer. The 43. وقفنا هني صح امس؟ ما ادري شنو راح يصير انا الحين. اوه اوه اوه، ايامك سعيدة جرامبا. ولا هذه غرفة اليد؟ Hello? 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 هذا مينون حاط صور بالطافة كذي فوق الفراش ولا الله الرحمن الرحيم. وي What a mess. The entrance key should be somewhere. انا قاعد ادور ترى هذيلا باقي لي 15 وحده، بحاول اخلص اللعبه معاهم كلهم يعني. هذا القط موجود. مينون كله ادويه. Why would he keep all this? Grandma died a long time ago. هذول أدوية اليد، مسكنات للشيبان، non surgical contract reservoir ريكوزين. هذه اليد The Big Fish. There are meds everywhere. She was so sick. اليزابيث اسمها، اليدة اليزابيث. هذيك البنت اللي عمرها 47 ماديسون، وهذا شو اسمه؟ مايك؟ لا مو مايك، هذا الدكتور. Ocular exam، nose، هذه العيون، right eye. جمعة، thank you for the $10. جمعة، thank you. جمعة. اوه مبلتع، welcome. عليكم السلام بلوشي، welcome welcome to the nightmare. مقفول؟ What are these things? Old film? طلعت انا ما اخوف لان البو كانت بالنص فما. هلا سارونا، بعد الساعة 11:30. توني مبلش. السومة لأن بتنام إلا من السوم. أنا كنت بلعب 11، السوم أختي قالت فيها النوم، فقلت يلا ألعب شوية لأن هي فيها النوم. فمشكلتك أنت والسوم. حط حيلهم بينهم. نف. كأني لاحظت في دم. Welcome cutie، welcome. His diary? March المهم 72. They say that having a diary is good for the brain. Well, we'll see how that goes for me. بعدها بأسبوع, today we went to the garage sale near the center. I found a book, very good recipe. I came happy. Back very excited about day indeed. بعدها بيومين, I woke up in the middle of the night again. I swear there was someone staring at me in the corner of the room. واللين واللين واللين، سوالف الرعب هذه مشكلة. يعني حتى هي المسكينة ما كانت تدري، يعني هي ما لها شغل، ما لها شغل. هي I lower the volume من أمه، من أمه cutie لازم. يعني مسكينة اليد ما كان فيها شيء، هي ماتت بسبة غيلها والمينون وولدها كنا. Today I found all my jewelry, cash all around the room and my wedding ring inside the kitchen sink. I asked Johnny what he was looking for, but he swears he didn't touch anything. بعدها بيومين we had to bring Johnny to our bed once again. The book we bought him only causes him nightmares. We have to admit that it is a little scary though. لحظة، جوني اللي هو الولد، اللي هو أنا الشخصية، والدفتر هو الأساس البلا، مع أنه هو اسمه لوكا مري. All my jewels out of the place again. I can't find my wedding ring. It was the cutest gift Albert ever gave me, but today Johnny wasn't at home. Sometimes I feel as if there was someone else in the house watching every step I make. Albert tells me not to worry. He might think I'm starting to go crazy. بعدها بيوم, what a relief. I found the ring in Johnny's room. Honestly, I don't know what to think. بعدها بيوم, I didn't get any sleep last night. I could not get that stupid tale out of the eyeless monster out of my head. I don't know. هذا الوحش ما عنده عيون صح؟ I don't know why I bought him that shitty book. I haven't written for a long time. إيه صار لها شهر إلا. I haven't written in a long time. These weeks I found from I've been from a doctor to another. Something is wrong with my eyes. They don't know what is happening to them. My sight is getting blurrer each day and it hurts a lot. بعدها بأسبوعين, God, doctors says that I've lost more than 40 of my sight in these last weeks. I found it hard to read, write, watch TV, even think of other things. My pupils اللي هم are kind of erasing from my eyes. Off. That was so scary. بعدها بيوم, I'm tired of medications. Nothing seems to help. I cannot stand the pain anymore. Why is this happening to me? It's extremely hard for me to move around the house with my eyes like this. بعدها بأسبوع, I cannot stand the pain anymore. God help me, please. بعدها بثلاث أيام تقريبا, I'm really scared. I know there's someone in the house, but nobody believes me. I know it's true, even though I cannot see it. I feel the presence. There's someone living among us. بعدها بيوم, I know there's someone in the house. I heard noises all night long. I swear I'd heard someone breathing while trying to get a glass of water. I lost then 80 of my sight. Doctors say they no longer see any solution. I don't want to be alone in the house anymore. I'm not safe here. شلون تكتب وهي ما تشوف؟ لا للحين باقي 20%. من النظر. بعدها بيوم، my ring is out of place again, but it doesn't matter. Nobody will be able to find it now. I just hid it underneath Okay. Someone is looking at me in the corner of the room. لحظة، أنا هالشغلات هذه ما أحبها. الحين إذا اللي هي نايمة هني ال corner of the room here. Nothing here. Yami, don't look around, you're scaring me. لحظة هني. ما في شيء. أي corner؟ Corner of the room. كل شيء في ساعات، شوف كل شيء في ساعات. He's a watch enthusiast. What the fuck is this? هذا باب سلايد هذا. لحظة، هذيلا نبتون ويورينس. نبتون هني اللي هي شو اسمه مارس. ما عندي. اتوقع هذا اذا سويته الباب هذا يتبطل. It's a locked door. This is a locked door. لو انا صاحب اللعبة ومسويها، لما اطلع من الغرفة لازم في شيء خرعني، فاتوقع انه في شيء الحين بيطلع. اللي ريجل. انا المودون حد الحين ركزوا معاي، هي قالت underneath شنو؟ وقالت ال water sink، وقالت المطبخ. هذا لازم ابطله، ما ادري شلون. Lock فيلم، هذا فيلم. احنا couch، bed، table. في صوت. ال statue اختفت. Did you finish the game in this game? Is this the ending theme? لا لا لا، انا اتوقع الحين وصلت 20% من اللعبة. هناك كان في statue. That song. الباب تبطل. Don't go, leave me alone. Don't leave me alone. Now. There's definitely someone here. ما راح اقدر الف. الباب ما تسكر، بس اكيد لفيت. وين ال shadow؟ اي والله هذاك في shadow. انا بلف بس ما راح اشوف. لعبة كرعب بط، بس اسمحوا لي، اللعبة زفت. Close your eyes and OG. لا، توني طالعت فوق ما كانت موجودة، والحين طلعت فوق موجودة. المشكلة قاعد احس بشيء داخل. تعرفون الاحساس انه شلون لما تبي تلمون احد او تبي تلمون طوفه؟ عايش هالاحساس. شنو هذا؟ الموسيقى الزفت. يعني الاحساس مال امس اني ما ابي العب وما ابي اكمل، يعني الاحساس مال امس. اوه جمعه، thank you. توني اقرا الكلمه، عيديه لعيدان حبيبي والله. جمعه thank you so much. Find the last piece of the puzzle, let's go get go. لا لا، easy. Are you watching؟ صدق are you watching؟ اخاف انت قاعد حط لافه اللابتوب وقاعد تكتبين كذي علشان لا تشوفين الشاشة. No. Okay. Volume هاي بعد كذابة عشان ما تقول. That piano is blocking the front door. اختفت. ظلمة ظلمة. ما يصير، ما يصير والله، ما يصير. Dad's room. هذا هو أنا صح؟ الولد، هذا الولد. هالبيت المعقد، هالبيت المعقد. اوف، ابطل الباب ولا ما ابطل الباب؟ صدق ابطل الباب ولا؟ لحظة لحظة، وين هذا؟ لحظة. Let's go, you can. If I were you, I wonder I would wear the Batman mask. وقت صدق، والله اسويها، والله اسويها. اخ، وين هذا؟ يلا يلا، got my food, I'm ready to laugh. يلا، حطيت لكم مدة دقيقة ال poll. يلا سووا تصويت، شو لازم اسوي؟ Go in, go back ولا go Batman mode؟ يلا. اخ، Batman mode، والله خوش فكرة. ادش بال axe، ادش بال axe. وين ما حصلت هذا، ما ادري وينه. اسم، تتذكرين وين مكانه؟ قناع باتمان؟ ويه، I will go Batman mode without the mask. بالحوسة، اي والله بالحوسة. كنت حاطه قبل كم يوم انا هني يمي، بس ما ادري. يلا، I will act, I will act. Okay، بسم الله الرحمن الرحيم. باتمان يقول بسم الله. That fucking statue. Am I going insane? والله that fucking statue. قلت انا حسيت. خاسي السينما ال old school. طالع، هذه سينما، والله خوش حركة، old school. الله الله الله. اح اح اح. والله تخرع اللي هناك. شنو هذه؟ ساعة واحد واقف Pyramid Head، شنو هذا؟ خرب ام الظلال. زين خرب ام الظلال. شوف طلعت ساعة بس، شوف الظلال خل الذين. اوف That I got biscuit, I see it. الحمد لله. Grandma. Grandpa never got over her death. إليزابيث ماكسويل 1900. بس أتوقع هذا هو رقم، لأنه دام يحبها أكيد الرقم السري مال الصندوق. شو اسمه؟ الله أكبر. Dad. Welcome, welcome. والله فاتتك اشياء يا جرامبا. These photos are pretty old. صح تصدق؟ في شيء ب middle of the screen. My breathing patterns كذي. My breathing patterns. كذي. أوه. شفتوا شلون اختفى فجأة قدامي؟ هاي. I cannot look back. I cannot look back. كأن ال shadow behind you. ماتريكس. بسميك ماتريكس، ما ادري شنو اسمك. في شيء وراي. I know. I'm not that stupid that I don't know there's something behind me. Ah! Ah! See how sneaky I am? See how sneaky? Grandpa's office. I'm carrying too much already. How to contact the dead. All this time, we thought he went mad. But he only wanted to talk to her again. Green هيك بعد شوي ال statue يوصل، هذا المشكلة. ايه ال sneaky bastard. زين، green or red؟ ايوه بطل اول. Green or red؟ Okay. If you need the combination, you know where to find it. I know where to find it. I know. I don't remember drawing any of these. Am I going insane? جوزيف ابراهام اكس باير. Why are you looking around in real life? هذه المشكلة. I have a reason for I shall turn on the lights. خلاص. ويع ويع ويع. حيل حيل يعني اللعبة مو بس. Guys يعني اتحدى فيكم احد يلعبها، تلعبونها؟ الحين يطلع لك هذا. But you have to give up all your babies. I mean your figures. Hey. I'll play it, no problem. اتحداك يا كيوتي، اتحداكي. اللي بالنص اخذها واحطها يمين، واللي عندي احطها بالنص. Don't tell me I'm your وحشة وحشة. كفو كفو كيوتي. هذه كنت اصورها قبل لا تتحرك، الحين كنت اخاف منها. Kirara! حتى بكابو. I'm carrying too much already. دعوة كذي. The way he breathes will suck him. ايه هذه المشكلة نفسيا التعب. يضحك. مارس يمين، جوبيتر. Orange first, yellow mid, blue last. Arigato! Pop, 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 pop. هذا الشريط ما شفناه بعد. Okay. So Grandpa tried to contact Grandma with this thing? Is that blood? Superhero يا عمي. يلا you can. يا الحين بلف بيطلع شيء وراي. شنو راح اسوي؟ مايكل جاكسون backwards. انزل لي راس براس يا الكلب. I know you're here. المشكلة اللي أنا قاعد تحوشني اليوم غير أمس إنه وايد قاعد أبلع ريجي، وإني أخاف إني أبلع ريجي بنص الصرعة والخوف. وبعدين يصير في آخ قاعد أوسوس. Becoming possessed by a wicked entity is signified by a loss of control over the body, mind, and the soul. However, that is often not enough for the entity. It hungers for more. Things get much worse for the host. In these cases, possession is just the first step of the demon's plan. It is said there are those that return to our world seeking to resolve unfinished matters from their mortal lives. The victims of these wicked possessions are subjected to a departure of sorts. An astral transportation, for lack of a better word. An astral what? These malicious beings force their hosts to live moments that shouldn't be possible in a different place and time, perhaps even in a different dimension altogether. It's madness. It's unclear whether these transportations occur inside the mind or if the host is physically taken to some alternative reality. Alternative reality? I'm losing my mind. يا عاد قاعد يصفر ولا هذه موسيقى؟ Hello, can we sit and talk? الثور قاعد يصفر يصفر كاهو. ايش اسوي؟ نفسيا قاعد استجمع قواي. انا مو خايف. انا ارجع العب. Medicine هذه هي، لانها مطقوقه ببطنها. ما حد spam music. هذه medicine. الزفت الزفت الزفت. حتى الصورة احترقت. زين بسوي حركة خايسة. هذه يا medicine، شوفي بطنها مطقوقة. زين اطالع تحت وامشي قدام ولا سيدة خافون وياي؟ صعدت لي فوق، صعدت لي فوق. ماكو something that could kill you. الخرعة الخرعة خرعة تعور نفسيا الواحد. لا لا لا، ايه something could kill me. لا ما في، بس jump scares. اللعبة jump scare only. شلون مشيت بسرعة؟ من الخوف. هذه اللي هي مالت هذا مكتوب انه 4 يمين و8 left. ايه المفروض 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2. بلى خذيت take the picture. ايه لين ذكرتني. Should be for upstairs. ايه هذه for upstairs. ايه بس بالبيت. ما اتوقع عندك حل. كاتب تلقاه بالساعة، تلقاه بالساعة. انا رحت ال combination موجود بس مشخوط بالرقم الاول، مكتوب right. و8 left. Right 1 1 2 3 4 5 6 7 8 not 1 2 3 4 5 6 7 8 not 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. أنا هذه اللي كنت أتوقعها بس مو قاعد تضبط. بس كاتب لك صوب واحد، لا مكتوب right ومشخوط على الاسم على الرقم، و8 left. دام عندك الصورة أتوقع تخلص منهم أول. ممكن. شكله حبيبك التمثال يلعب شوي. حبيبك انت، ما احب التماثيل. اروح فوق صح؟ تغطى اللي ورا، شفتوا اللي ورا تغطى، الغرفة اللي ورا تغطى. خلصت. يتبطل الباب. أخرع شيء للحين صار في اللعبة، آي كتفي. آي كتفي. كتفي قام يعورني ما أدري ليش، آخ كتفي. أوه. شباب منو موجود؟ عشان لا احس اني بروحي، منو موجود؟ يكتب اي شيء. ما بيحس اني بروحي. منو موجود؟ هاي انت الوحيد اللي ما بيدري انك انت موجود. انت الوحيد، مو انا. اخ not me. الوحيد هذا ما I am ترس، هذا ماتريكس، بسميك ماتريكس. ماتريكس اول واحد يرد على نحيس شيطان يبيني اخاف. اخ بس 4 5 انا بروحي. There are handprints on the walls. Handprints stopped. يا ويلي صار فيها ماي. انت اسكت لا تتكلم، انت شكلك لاعب باللعبة وتدري انه شو اسمه في شيء بيصير. اخ ريرتشر. Welcome welcome. اخ والله احس كتفي اليسار قاعد يعورني. نمل. اي كليب ما يحمل ليش؟ عادي ترى الكليبات اذا ما تحملت تقدر بعدين لما يخلص مثلا البث تقدر تروح حق الفيديو اللي انت كنت بتسوي له هذا وتسوي له مرة ثانية عادي. اتوقع يصير. شنو هالبيت هذا؟ شو البيت هذا اللي شو اسمه؟ شباب احس ريولي احس هني قاعد احس بالنبض هني. في حاجة بتحصل. سمعتوها؟ هذا هراء. هذا شنو؟ سمعتها تقول oh God. يا المتاهة فوق البيت وماي وزبالة. يسار يمين. يسار يمين، يسار سيده. اوه روح سيده احسن لك. طيب ولا تعقدت السالفة؟ ايه سمعتها يسار. I don't know if I could sleep today. GG. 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 زين كيوتي انت قولي لي يمين يسار؟ لان اذا خذيت يمين في سيده وفي يمين. وين اروح؟ Okay. واروح right بعد؟ لانه مو scary. لانه more scary. ما ادري ايش فيني، مو Batman mode. صح Batman mode. It's blocked. أول مرة أمسك الماوس بهالقوة هذه. وايد قاعد ابلع ريجي. انتهت القهوة، صارت امريكانو. صوتها صار ابعد. يمين يسار. السم وينك؟ يمين يسار. سارون وينك؟ يمين يسار. كيوتي. صوتها وراي. يمين. كنا قاعد اعيد. انا I give up. معنا الحين قاعد يتنفس. Good luck والله لو. انا ملاحظ ان انتم ما لاحظتوا انا في trick قاعد اسويها بس ما حد ملاحظ. في trick. Never. Never. No, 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 no. يلا up، احد up. هذا المكان بالذات. عليكم السلام ريان. هذا المكان اللي يتنفس فيه حيل، ليش؟ شفت فوق. لماذا نحن هنا؟ سؤال صعب، سؤال صعب، سؤال يراودني. اي والله it's amazing. انا ضعت، انت عارف وين كنت. من يمشي فوق تحت مي. اكيد ما هذا. ها راحت الموسيقى، راحت الموسيقى. خلاص بعد امش لي ورا اسهل عليل. وهي فكرة بس انه هذا مكان اول ما غيله صح؟ هذا مكان اول ما غيله صح؟ اي والله يا grandpa اصعب شيء اكثر ارعب الصراحه. المشكله صوتها ما قام يبين. هذا مكان جديد. تدري شنو اللي يخرع؟ اذا طلعت هذا الصنم طلع هني. I gotta get out. خرب أم اللعبة، خرب أم اللعبة. This game is a bitch. How did I get here? I hate graveyards. ايه وايد. This place seems abandoned. Saint Jupiter's Cathedral. What am I doing? God. لا لا لا. Damn, just know I'm proud of you. Bye. No! Come back! Come back! No! Come back! شداي. This goes down really deep. اقصر على صوت اللعبة؟ God. How did I end up here? Headache. It's the best part. لو مسح شنو كان مكتوب؟ Follow the blue، صح؟ أكيد لغز. Green maze. Visit our art maze. Our maze gets updated every year. Cathedral to close its doors. The Church of Horrors بعد اسمه. Jupiter Cathedral to close its doors. The Church of Horrors. Jupiter Cathedral is finally closing its doors after long years of carelessness and the lack of people responsible for the intuition. The government decided it is time to put end to its services, according to reports from residents of the area. Jupiter Cathedral is in a complete state of neglect, and the government announcement is nothing more than political move to in the face of the next month elections. It is important reminisce it sadly long lists include among which we highlight the death of 13 workers, the confession of Nancy Goring, the massively disowned public wake of serial killer Madison Hall in 1987, the shooting of the year, Father George closing its doors. 2015 سكر سبت هذه انه فتح الباب. 2022 الله اكبر. انا رديت بالسنة راد سيامي. وين ما قاعد اشوف الراد سامي. This is impossible. This place didn't look like this a second ago. The Green Maze. احنا اللي قريناها تو من ساعة The Green Maze، يعني الباب رقم 6 على اليسار فوق. وهذاك كان كاتب go blue. What the hell is this? هذه the blue maze. لو من ساعة ما كانت هذه. صندوقي. Madison Hale? Is this her coffin? The eye is missing. والله من صدق جسم. سيده يمين يمين وهذيك سيده يسار يمين يمين. الحين نروح الازرق. الازرق سيده يسار، سيده يسار، لا ما من غير سيده، يسار يمين يمين. هذا شنو زين؟ The color of death, the color of wine, the color of Jesus's blood. The color of life, the color of peace, the color of our little angels. The color of life, the color of peace, the color of our little angels. يعني أبيض، ركزوا معي. هذيلا أبيض. The color of death, the color of wine, the color of Jesus's blood. أحمر. يعني هذا الليت الأبيض في مال البنات هذيلا، وهذا هني أحمر. Was that the bell I heard at the graveyard? هاي كيوتي موجودة ولا راحت أي هذا؟ قلنا هذا اللي يعتبر اصفر ولا ابيض؟ هذا الحين اللي قدامنا. احنا ما عندنا اللغز ماله. كده يسار يمين. هذول الشمعات. لا لا بس انت يامي موجود. هيكون ضيعت. والله ونعم. هني ما في هذا؟ ما حد عنده hint؟ يعرف هني شنو لازم اسوي؟ هذا الأحمر. Yellow bell tower. ما دشيت ال yellow صح؟ The eye is missing. اللغز هذا؟ I have no idea. بكسر هذه أخضر وهذا أحمر. مشكلة هو بالأحمر مو موجود. غريبة يعني. افتريت ليه باكر؟ شو لازم اسوي؟